Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baár decót mazé baár decór ine ki gorér? Iín de asé añdá háfor dil. Ezzonor giyé ezzone honó no dekér. One zettót zankari diyó, ekkiní gorí gurúfor sáte one arekkiní gorí dabi hoói de one. Allar waste one de asé guccá no óiyo. Kiyólla iín guccá de ham no. Foriyad dille añdár gór aille fúan hoó dua. Allar waste ziín niki baár decót mazé hotábattára hoór, itaráre ki tuñí buz diyaré Dil Muhammodor héçe attú de asé, tuñí hoói faijjó de héçe bútore, hoiyó de héçe bútore. Dil Muhammodor duara ki óibo ar de no óibo, híyan ki one arekki murhaire buzái do na. Gurúfor sáte zettót one Dil Muhammodor zankari di aiccó, híyanor mazé ekkiní gorí tuáñlla sual goittó mone hoó dua. Dil Muhammode gorédde yían de asé, tuáñttú háitte né. One tuñí decóttu aiccó de kiyólla, tuáñttú háitte né. Tuñí de asé Bangla, Arkanottú hízorot ói aiccó de, Mog Bormaye maijjé de. Añáráre 70 bosór fán Mog Bormaye ekkán górot mazé lamba dour rakíto no de. Hár thaime thaime, hár thaime thaime de asé, ítara 5 bosór baade, 10 bosór baade uggúa uggúa hissá lode, híbat mazé guñça koum de asé, lak lak manúic dóngco ói zagói. Hé durot mazé añáráttu kede pawar nái de, hítara hál hátiyar loiyaré añáráre endilla zogorá dide, dóngco gorí de, hé nottón mazé añáráttu uggúa hátiyar táito buli, añáráttu no tarár dul de asé, tíyaibolla, mozbut gorí hátiyar ola militari táito buli, añára de asé taráre zuab di faittám. Zuab di no fari de hétolla nizor ossón de asé, nagi háça decóre hízorot gorí de asé, ar decót mazé aái zaga foijjé de engorí, dhulunor fuain cóo. Te añáráttu híyanot mazé, tuñí hízorot óiyaré aiccó de, kiyólla aiccó de? Hítarar loi no fariyaré, hítarar dul átiyar nái de hétolla, hítarar dul bol nái de hétolla, tuñí Bangladecót aiccó de no ni? Te añáráttu ehón zaa foillé, Arkanor mazé amottú wafes zaa foillé, ze honó uggúa hátiyar fati sára, tuñí keén hoó, zaiba né tuñí? Añáráttu ehón Bangladecór kemor manúic beggúlun añárar nizor torfóttu Ruáingar hátiyar dóriya fati sára zodi añára zodi ehón baró raccór ók, Bangladecó ók, óde óde 70 bosór fán Bangladecé ze torika loiyaré gosá diyé, sáin dostok goríyaré, hé torika loiyaré gosá diyaré de asé, tuáñr mone mone keén hoó, tuñí zaiba né? Tuáñr garanti, zankari garanti yían de asé, tuáñttú táibo né? Ehón, Bangladecé sáin dostok gorí ók, zeno duniyaye gosá diyé dóro, sáin dostok goríyaré. Yían tarár hók, taráre do, zar zar zahan mazé taráre taráre do, baade de asé. Óde óde Bormar gorment de asé, hókumot goríbo añárar fore. Honó osubida nái. Tar motto 2 bosór baade zodi maitto aiyé Rohingya ókkolore, hétunor mazé keén óibo, híyanor zankari tuáñttú keén asé? Híyanor zankari honó, híyanor bodola honó Dil Mahámudottú asé né? Baár decór mazé zetará asé, ítara híyan sual gorí duwa. Honó uggúa hátiyar fáti honó laibó né? Añára Rohingyar torfóttu hátiyar fáti sára Arkanor mazé bosóti gorí faijjum né? Tuñí gorí faribá né hoó sai? Gorom goríyaré matáre nohoiyó, montor sórotor sáte. Ehón Bangladecé só, Bangladecé 70 bosór fán zendilla sáin dostok goríyaré gosá diyé Rohingyare, Bormare, héndilla óile tuñí zaiba né nozaibá? Zaiyaré de asé tuáñttú zankari hoddúr táibo, tuáñr geranti hoddúr táibo, híyanor mazé tuñí razi né? Ki Dil Mahámude héndilla gorédde né náki hon torikale gorédde yían de asé tuñí atthísa zaniba, híyan ki gurúfor sáte hoói dó na. Ze honó ekkán aziya, ze honó uggúa maincé ham gorér, Duniyaré dhíkilal gorí gorón nani yián de asé honó surasuri ham noó. Híyanor mazé hon torika loi gorédde, Bangladecór kemot mone honó añára honó nodekír. Yián ki one ki buzá di aiccó na? Te aziya eén uggúa dami manúic, tuñí hoódde hísabe, Mastor Dil Muhammod beci dami manúic no niya. Hé dami maincóre zodi añára luksán gorí dóile, añára dhoóñr bekufor bútore, héen buli mone gorá zar. Kiyólla tuñí hoódde ki tuáñrttú, tuáñra hoói faróne Dil Muhammodottu zedún foicá asé, zedún foicá diyaré de asé, ítara tar tiañ loi hossá gorér. Íte keén keén gorér, Bangladecót mazé eéngorí kún horafi goijjé dé, híinoré de asé Dil Muhammode bon goijjé. Baade edún tiañ foicá nizor gaar tiañ hossá bessá gorédde híin de asé. Híin híbar gaar tiañ loi héndilla óile beci uggúa dhoóñr kabiliyoti maincóre añára beizzoti gorédde yián de asé. Híyan añára dhoóñr bekufai noni, baár decót mazé zedún maincé galali gorér. Híyan de asé bekufair bútottu na. Ar hodún maincé hoódde sual gorédde Dil Muhammode tiañ failo hoçé. Híbar hamani ki? Híbare honó Bormar gormone thélen no hoódde. Bormar gormene tiañ foicá diyaré de asé, baade Bangladecor loiyaré hotábattára hoói ódde 70 bosór fán zendilla de asé, añára sáin dokká gosá diyaré, gosá dibou, héndilla goríyaré de asé. Tui añáráre manúiccún gosái de, Mastor Dil Muhammod, toré edún edún tiañ diyum. Honó tiañ, Mastor Dil Muhammodor tiañ ín honó Bormar gormene diyé né, maincé yían hoitó saádde. Noóile Mastor Dil Muhammodor tiañ ín aiyér hontú, híbar hamani hoçé. Iín zodi zankari beggúa foriskar gorí tákedde óile, ibár códori ki? Ibár zodi endilla códori táke, ibár orijinal tiañ óile, ibár orijinal hálali tiañ óile, ibá zodi koumolla hossá gorédde óile, añára guñça koumottú tar átot fót dóri maf soá foribó. Añárar buzán mazé híyan aiyér. Añár murubbi sáb, tuñí guccá gorí, monoré hosara nogoijjó. Híba zettó tiañ foicá asé buli hoó, tuñí nize baze hoór, híbar nizor tiañ hossá gorédde. Ehón añára Arkanor mazé héndilla tiañ foicá ola de asé, endilla guñça koum loiyaré larái gorí baade héndilla héttor foicá ola Bormar mazé zodi sóiyi sóiyi orijinal foicá ola tar zodi nizor hókor foicá óile, hátot fót dóri tattú añárattú maf saá foribó de héndilla ekkán mamala ína. Aijja Bangladecót mazé ettún kún horafi ódde, zanor fore hóti gorédde híin zodi Mastor Dil Muhammode bon gorí faijjé de óile, híba no ki kabiliyoti manúic. Hítar théngot zuta dóri maf saá foribó añárattú. Buijjó né? Mastor Dil Muhammode endilla kún horafi gorédde híin zodi bon gorí faillé, ibáttu pawar iín hontú aiccé de híin de asé, añára duniyaire zar ibáre tuñí hoói kene faittá? Híbar pawar iín, híbar hókor tiañ iín hontú aiccé de? Tuñí buzái ke dine faittá? Añí híba hókkan de añí saái kene faittám? Híbar de hottúr pawar asé de yían añáttu soónnan becá beci zoruri no ni? Yían beci dhoóñr pawar no ni yá? Guñça kemot mazé Mastor Dil Muhammode kún horafi gorédde híin de asé bon gorí faijjé óile, híba no ki laikor manúic. Te maincé zasai gorédde, e kún horafi íba bon gorí faredde, íbar takot hontú aiccé yían saitó saádde. Honó Bangladecór ze honó uggúa maincé, ze honó uggúa Bormar gorment ók, noóile India ók, Mastor Dil Muhammodre honó tiañ foicá gola diyaré, baade de asé, tui endilla endilla gor, Mastor Dil Muhammodre toré añí edún, toré de asé eto lak eto kuti tiañ foicá diyum, iín tui de asé eriyaré hossá gor. Tui de asé toré, tuáñrar Arkanor manúic beggún toré atok gorí, añáráre de asé, óde 70 bosór fán, zendilla niki sáin dostok gorí aré de asé, gosá di, añára de asé, héndilla gorí gosíli fari fán, toré eto kuti tiañ diyum. Héen hoiyére honó noóile Bormar goórmene dalal de feçáiye né, noóile Indiyar goórmene dalal de feçáiye né, Bangladec loiyére de asé, sáin dostók gorí añáráre ódede 70 bosór fán zendila gorí gosá diyé, te héndila gorí gosá dibolla kené gorí añáráre mouka kúli di Bormaye honó héndila gorí honó tuáñráre de feçáiye né dam. Mastor Dil Muhámmodor híyan sek goittó hoódduwa. Ar zodi hás cetone eéngorí, eéngorí kún horáfi ódde híin de asé, Mastor Dil Muhámmodor nizor baze takot loiyaré, Ruáingar takot loiyaré, híbar hálali thiañ híin loiyaré zodi híba zodi endila e koumoré zodi endila dappa ókkol osedde híin óile, híbar zuta zuri maf saá foribó añáráttu. Yián be talac gorédde koume. Yián ekki tuñí ekki zankari diyaré aiyó na. E thiañ iín faiyé hontú, ar pawar ibá faiyé hontú. Pawar híba de asé sári dile farer, kún horáfi ya goró, baade 10 din baade amottú bon goró. Híyano asé, din yián asé. Kún horáfi goró, baade bon goró. Din yián híbar átot. Baade thiañ foicá yó de asé, zedún, zeçé zedún lage hédún hóssa gorí farir. Zikká diya foré ikká gorér, iín pawar aiccé hontú híbar átot mazé. Sóiyi sóiyi Ruáingar torfóttu endila pawar iín zodi pawar aigiyé de óile, añáráttu ekkán dhoóñr ekkán kúcir hotá no niyo báiya. Héndila kúcir hotá ekká tuñí ki zari bari gorí koumoré buzái do na. Mastor Dil Muhámmodor pawar iín hoiccé hontú. Ibá gorér hon torika loiyaré. Ar zodi híbare hátiyar fati sára honó uggúa ARSA Ali Kine engida asé duniyaré dhíkelal gorí, duniyaré tottoradde, sára duniyar mazé daftar óiye de héndila uggúa ARSA Ali Kinor ekkán nam zikir no dóriyaré de asé, koumoré de asé, híba átot loibó hoddé yiánor pawar kené gorí one ekki buzái diyaré aiccó na. One de asé guccá bazar noiyó, onottú sual goijjé de híyan. Iín aiccé hontú. Híba zodi sóiyi zodi torikar nize bazar pawar de óile, lak lak cúkuriya gorá foribó tar hañsé.